ঝমঝম করে বৃষ্টি পড়ছে। ইট ইজ রেইনিং ক্যাটস অ্যান্ড ডগস। ইট ইজ রেইনিং ক্যাটস অ্যান্ড ডগস। কী হতো যদি আমাদের ভ্রমণের সময় বৃষ্টি হতো? হোয়াট ইফ ইট রেইন while we were traveling? What if it rained while we were traveling? আজ সারাদিন বৃষ্টি হচ্ছে। It has been raining all day long. It has been raining all day long. আমার বৃষ্টিতে ভিজতে ইচ্ছে করছে। I feel like getting wet in the rain. I feel like getting wet in the rain. যেহেতু আকাশ মেঘাচ্ছন্ন, আজ বৃষ্টি হতে পারে। As the sky is cloudy, it may rain today. As the sky is cloudy, it may rain today. So please subscribe and stay connected. Thank you all.